من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг цытджын Хуыцауӕн табу уӕд. Хуыцауы хъаруйӕ та нын ног ӕркодта майрӕмбон, цытджындӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бӕттӕ иу, иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг кӕй сбӕрӕг кодта махӕн, пысылмон адӕмӕн, зӕххон царды мидӕг нӕ куыстытӕ ныууадз, нӕ хӕдзары хабӕрттӕ, нӕ бинонты хабӕрттӕ ӕмӕ ӕрбацӕуӕм хуыздӕрдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр бынат кӕм и ацы зӕххыл, ацы дуне, уый у мӕзджыт. Мӕ та Хуыцауӕй разы кӕрӕдзи кӕй федтам, абон кӕрӕдзийыл куыд бацин кодтам, бирӕтӕ Абон имам куыд загъта, афтӕмӕй кӕрӕдзийы хорздзинӕдтӕм суцъамӕ хӕлӕг нӕ кодтам, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн зӕрдиагӕй машаллах зӕгъгӕ загътам. Нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ кӕмдӕр цыдӕр ӕфхӕрд уавӕры кӕд сты, кӕннод ӕхцайы бӕркадӕй аипдзинад ӕййафынц, уӕд та сын мах дӕр Хуыцауы фӕрцы кӕм дуа скӕнӕм, кӕм сын ӕххуыс бакӕнӕм, уымӕ гӕсгӕ иунӕг Хуыцау ӕнӕкӕрон арфӕйы майрӕмбон ахӕм цытджын бон у. Дарддӕр цыбыр ныхасӕй та мӕ фӕнды зӕгъын, айразмӕ дӕр ӕй дзырдтам нӕ дины тыххӕй. Иу хатт ма зӕгъын, махӕн нӕ дин хуыйны ислам. Ирон адӕм уыцы ныхас фехъусгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бадис кӕндзысты мӕ зӕгъдзысты, уый цы у, уый цы дин у, фӕлӕ нӕхи взагмӕ куы тӕлмац кӕнӕм ӕмӕ куы мбарын кӕнӕм, уӕд уый у афтӕ. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг цытджын Хуыцауы дин. Уыцы ныхасмӕ гӕсгӕ йӕ цы амоны? Уый амоны уый, ӕмӕ мах кургӕ дӕр, кувгӕ дӕр, табу дӕр кӕнӕм афтиддӕр иунӕг Хуыцауӕн. Адӕймаджы чи сфӕлдыста ӕнӕуӕвгӕйӕ ӕмӕ чи сфӕлдыста ацы дунетӕ, уӕлӕрвтӕ ӕмӕ сӕ астӕу цыдӕриддӕр и цӕрӕгойӕ, уыдон чи сфӕлдыста ӕмӕ сын чи радта уд, мӕ фыццаг бон кӕй къухы и ӕмӕ дунейы кӕрон кӕй къухы уыцы иунӕг Хуыцау. Дарддӕр ма йӕхӕдӕг Хуыцау куыд загъта, афтӕмӕй ацы дунейы фӕстӕ махӕн зӕрдӕ бавӕрдта иунӕг кадджын Хуыцау ӕнустӕм цард. Кӕннод дзӕнӕт не ппӕт дӕр нӕ Хуыцау уым фембӕлын кӕнӕд, кӕннод та зындон, уымӕй та нӕ иунӕг Хуыцау йӕ цӕхӕрӕй бахизӕд. Дарддӕр ныхас, кӕд зӕгъӕм, мах афтӕ мӕнӕ дин цы амоны, ислам зӕгъгӕ, уӕд ӕй цыбырӕй загъта, мах кувӕм ӕмӕ курӕм афтиддӕр ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг цытджын Хуыцаумӕ. Уымӕ гӕсгӕйӕ алчидӕр ӕрхӕссы шахадат. Шахадат ис дыууӕ хайӕ. Араббаг ӕвзагыл афтӕ у: Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. Фыццаг хай сӕйрагдӕр уымӕн у, ӕмӕ Хуыцау иунӕг кадыл мах ӕвдисӕндзинад ӕрхӕссӕм ӕмӕ йӕ нӕхи взагмӕ куы тӕлмац кӕнӕм, уӕд афтӕ уайы: Ӕз ӕвдисӕндзинад хӕссын Хуыцау иунӕг дӕ ӕмбал ын нӕй. Уыцы хъуыддаг цы амоны, ӕмӕ мах Хуыцауӕй уӕлдай ницы ӕрхъуыдыдзинад нымайӕм. Бирӕтӕ скӕнынц сӕхицӕн нывтӕ, кӕмӕ кувой, кӕннод исты цӕрӕгой хуызтӕ, кӕннод иу нӕ Хуыцау кӕй сфӕлдыста, ахӕм митӕ. Бирӕтӕ нӕ рагфыдӕлтӕй райдианмӕ абоны онг ӕрмысгӕ динтӕ кодтой сӕхицӕн бирӕтӕ гуымиртӕ. Гуымир уырыссаг ӕвзагмӕ куы тӕлмац кӕн, хуыйны идол. Уыцы хъуыддагӕй нӕ иу нӕ Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ Ӕвдисӕндзинад ӕрхӕсгӕ мах ӕппарӕм иууылдӕр Хуыцау кӕй сфӕлдыста, уыцы хъуыддӕгтӕй мах никӕмӕ кувӕм, афтиддӕр кувӕм нӕхимӕ иунӕг Хуыцаумӕ. Дыккаг хай та уый у, ӕмӕ Ашхаду анна Мухаммада Расулуллах. Нӕхи взагмӕ та куы тӕлмац кӕнӕм, уӕд йӕ тӕлмац афтӕ вӕййы. Ӕз ӕвдисӕндзинад хӕссын Мӕхӕмӕт, ӕцӕгдзинадӕй иунӕг Хуыцау дӕ пехуымпар у, Хуыцау арфӕмӕ хорз салам уа. Уый мӕдӕр та лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕд уый нымад цӕуы. Ома ацы дины мидӕг, исламы мидӕг кӕй фӕдыл цӕуын растдӕр? Ӕмӕ нын уӕд бӕлвырд у, мӕнӕ Хуыцау фӕстагдӕр пехуымпар йӕхӕдӕг сбӕрӕг кодта, Уый у Мӕхӕмӕт, Хуыцау хорз салам раарфӕ уӕд, пехуымпарты мыхуыр. Хомӕй фӕстӕмӕ, ацы дунейы кӕронмӕ, стӕй хъаймӕты бон онг дӕр нӕ уыдзӕни нӕдӕр пехуымпар, нӕдӕр минӕвар. Иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг кӕй рарвыста фӕстагдӕр пехуымпарӕн, уый у Мӕхӕмӕт. Ӕмӕ исламы дины мидӕг мах. Алкӕддӕр кӕсӕм, ӕмӕ нӕ фарсмӕ чи уыди мӕ нын чи бацамыдта растдӕр ӕмӕ хуыздӕрдӕр фӕндаг куыд цӕуын хъӕуы, уый. Уыимӕ ма иу нӕ Хуыцау рарвыста йемӕ Хъуыран нӕ пехуымпаримӕ. Хуыцау хорзау ӕмӕ арфӕ уӕд. Хъуыраны мидӕг иу нӕ Хуыцау йӕхӕдӕг ӕргом йӕ ныхасы. Мӕ фыццагдӕр ныхас кӕй рарвыста Хъуыранӕй, уый уыдис Иқра, ома кӕс. Хъус, дзур, адӕммӕ хӕссӕгӕ уыцы ныхасӕн йӕ стыр бындурӕвӕрд афтӕ цӕуы, адӕм кӕй ӕмбарой, уыцы ныхас кӕн, хӕссӕй. Мӕ уырдыгӕй ист ӕрцыдысты махӕн нӕ динӕн нӕ сӕйрагдӕр цӕджындзтӕ. Исламы дин цыбырӕй зӕгъгӕйӕ ӕнцой кӕны фондз сӕйрагдӕр цӕджындзыл. Фыццаг мах кӕй загътам, уый у мӕнӕ шахадат. Ӕз ӕвдисӕндзинад хӕссын Хуыцау иунӕг дӕн балдынӕй, дыккаг та йӕ хай та дзы уагъд ӕз ӕцӕгдзинадӕй ӕвдисӕн хӕцын, хӕссын ӕмӕ Мӕхӕмӕт алейхиссалату вассалам у йӕ пехуымпар, зӕгъгӕ, дӕ минӕвар. Ёсы хъуыддаг адӕймагӕн хӕсгӕйӕ у пысылмон адӕймаг. Дарддӕр иннӕ адӕмты уыцы ныхас чи нӕ фехъуыста ӕнӕхъӕн дунейы, ахӕм адӕмтӕ нӕй. Уыцы ныхас чи фехъуыста ӕмӕ йӕ зӕрдӕ чи байгом кодта, фӕнды араббагау, фӕнды йӕ йӕ тӕлмац йӕ зӕрдӕйы бамбаргӕ йӕхирдыгон ӕвзагыл, уый уыдзӕнис иунӕг Хуыцауы размӕ хӕсджын. Хӕсджын цӕмӕй? Хӕсджын уымӕй, ӕмӕ хъаймӕты бон куы рлӕууӕм ӕмӕ иунӕг Хуыцау куы фӕрса, мӕнӕ ацы дины хабар фӕстагдӕр мӕхӕдӕг кӕй рарвыстон, мӕ Хъуыраны кӕй загътон, Хъуыран та Хуыцау йӕхӕдӕг афтӕ загъта ӕргом. Ӕз зӕгъгӕ, Хуыцау йӕхи номӕй зӕгъы, ӕз зӕгъгӕ, абоны бон фӕдӕн фӕлдыст сымахӕн уӕ дин, ӕмӕ дзы ӕз мӕхӕдӕг, ома Хуыцау зӕгъы, ӕз мӕхӕдӕг баззадтӕн разы, куыд Ислам зӕгъы, афтӕ. Ерӕй, иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг цы динӕй разы баззади, уымӕй хъуамӕ мах дӕр куыд нӕ уӕм разы. Ӕмӕ йӕ фӕндагыл цӕугӕйӕ мах Фӕнда ма фӕндайа, хъуамӕ ӕххӕст кӕнӕм Хуыцауы фӕдзӕхстӕ. Уыцы фӕдзӕхстытӕ куыд ӕххӕстгӕнгӕ сты, уыдонимӕ та нын ӕрбацыдис нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт Хуыцауы арфӕмӕ хорз салам уӕд. Уый нын ӕрбахаста йемӕ Хуыцауы лӕвӕрд Хъуыран ӕмӕ нын ӕй бацамыдта, куыд растдӕр ӕмӕ куыд ӕнӕмӕнг фӕндагыл цӕугӕ у Хуыцауы иунӕг кадмӕ, зӕгъгӕ. Ацы дунейы адӕймаг Куы аксай алфамбылай, уӕд дзы тынг бирӕ ис. Адӕймаг цӕуыл ныххӕлиу кӕна йӕхи йӕ уд, ахӕм хъуыддӕгтӕ. Кӕм дзы куыстуат, кӕм дзы мулк, кӕм дзы хӕдзармӕ исты бинонтӕн дарӕн хъӕу, кӕм дзы ӕндӕр хъуыддаг хъӕу, уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕн йӕ рӕстӕг нал фӕфаг кӕны. Фӕлӕ иу нӕ Хуыцау афтӕ скодта, ӕмӕ ӕхсӕв дӕр бон дӕр иумӕ баиу баиу, куы сӕ баиу кӕнӕм, уӕд дзы уайы цыппар ӕмӕ ссӕдз сахаты. Уыцы цыппар ӕмӕ ссӕдз сахаты махӕн радта Хуыцау мӕнӕ цы пайда кӕнут, уӕ удтӕ уӕ куыд фӕнды уӕ бинонтӕн афтӕ. Фӕлӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ дзы, зӕгъгӕ, схай кӕнут цыбыр рӕстӕг ӕмӕ мӕнӕн бакувут. Ой у, ламаз кӕй хонӕм, уыцы рӕстӕг. Уый та у дыккаг цӕджындз. Сабыргай рахизгӕ. Адӕймаг куы ахъуыды кӕна, уӕд райсом рабадт ӕмӕ зӕгъы, Хуыцау табу дӕхицӕн, мӕнӕ та мын ӕргом кодта, ӕмӕ мӕ уыдӕттӕ, уыдӕттӕ, фӕндтӕ, уыдӕттӕ цы фӕндтӕ ис, мӕ мын сӕ дӕ хъару, дӕ тыхы фӕрцы бантысын фӕзӕгъы. Изӕрмӕ бон афтӕ тынг агӕпп кӕны, мӕ адӕймаг фӕзӕгъы, Аллах, ницы та мын дзы бантысти. Ӕмӕ нӕхицӕн бирӕтӕ, нӕ алыварс чи цӕрӕг адӕм, афтӕ райдайӕм дзурын, мӕ мын рӕстӕг кӕм и, мӕ мӕ не вдӕлы мӕн дӕр, ау, ӕмбал кӕмӕн нӕ иу цинӕ кадджын Хуыцау мах куы сфӕлдыста, уӕд уый ӕвдӕлыдис. Нӕ алыварс цыдӕриддӕр ис, хур ныл скӕсы, дон алыварс кӕлы, уӕлдӕфӕй улӕфӕм, нӕ уарзон адӕм нӕ фарсмӕ, нӕ уарзон бинонтӕм изӕры бацӕуӕм, уӕдӕ нӕ къух афтид нӕ вӕййы, кӕм дзы Нӕ бинонтӕ цы бахӕрой, уый дӕр бахӕссӕм, уыдон нын чи радта, уый уыцы Хуыцауы ӕвдӕлыдис мах кӕны. Фӕлӕ мах Иосы пакеттӕмӕ, Иосы куыстытӕ иу-дӕс минуты фӕиуварс кӕнӕм ӕмӕ не скӕнӕг нӕ Хуыцауӕн куы бакувӕм, уӕд уыцы рӕстӕг махмӕ нӕй. Адӕймагӕн автобусмӕ куы схиза, уӕд ын йӕ фӕндаггаг куы адӕтта, уӕддӕр ма йын бузныг куы фӕзӕгъы уыцы адӕймаг. Мӕнӕ мын мӕ фӕндаггаг кӕй балӕвӕрдтай шофырмӕ, уый. Фӕлӕ махӕн чи радта нӕ цард, махӕн чи радта нӕ ис, нӕ бон, ӕнӕниздзинадӕй, нӕ алыварс цы бинонтӕй адджын бинонтӕ, уыцы скӕнӕг Хуыцауӕн мах нӕ бон нӕу. батабу кӕнӕм. Уый раст нӕу. Мах ламазӕн иунӕг Хуыцау никӕдӕм ацӕудзӕнис, стӕй ныл нӕ фӕтӕргай уыдзӕн, мах нӕхи хъӕуы. Боны дӕргъ сымах цы тӕригъӕдтӕ бакӕнӕм, зонгӕ, ӕнӕзонгӕ, барвӕндонӕй, ӕнӕбарвӕндонӕй, уыдон куы банымайӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ куыстӕй ныллӕудзӕн. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг куы кӕнӕм ӕмӕ нӕхи куыд ард кӕнӕм ӕнӕхъӕугӕ хъуыддӕгтӕй, ӕнӕхъӕугӕ дзыхы ныхасӕй, ӕнӕхъӕугӕ митӕй, уымӕ гӕсгӕ нын сӕ иунӕг Хуыцау сбӕрӕг кодта, ой, бакувын, батабу кӕнын. Уый та у дыккаг цӕджындз. Ӕртыккаг цӕджындзмӕ куы рахизӕм, уӕд уый уайы иунӕг Хуыцау махӕн мулкы гъдауӕй кӕй радта, мулкы гъдауӕй, уымӕй бафидын закат. Закат ма иу хатт ма зӕгъын, цыбыр ныхасӕй ирон адӕмӕй раздӕр нӕ фыдӕлтӕ седжиддӕрӕй хуыдтой. Ну, бирӕтӕ йӕ битыр дӕр фӕхонынц, уый мӕнӕ садахъа фитырӕй комуадзӕн рӕстӕг куы хӕццӕ кӕны, уӕд уым цы садахъа бафидӕм, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ раст йӕ ныхас у закат. Закат цыппар хуызӕй, цыппар хъуыддагӕй ӕмӕ цыппар хуызӕй фидгӕ у. Фыццаг, адӕймагмӕ кӕд йӕ мулчы гъдауӕй хӕццӕ кӕны сызгъӕринмӕ ӕвзист иу, дыккаджы йӕм хӕццӕ кӕны зӕххы куыст кӕны ӕмӕ йӕм ис быдыртӕ, уырдыгӕй хор. Ӕртыккаг цӕуы, кӕдӕм ис фос, стурӕй дӕр, лыстӕг фосӕй дӕр уымӕй, цыппӕрӕймаг Уыцы хъуыддӕгтӕ иумӕ Хуыцау хатыр кӕнӕд. Уыцы хъуыддӕгтӕй адӕймагы удыл ис хӕс, ӕмӕ дзы ну, банымайгӕйӕ 2% мӕрдӕг хауынц махӕй дӕлдӕр ӕмӕ мӕгуырдӕр иунӕг Хуыцау кӕй скодта, уыцы адӕммӕ. Цыппӕрӕймаг хӕс, бӕрдӕрӕй зӕгъон у ком бадарын. Ком бадарын мах пысылмон адӕм Рамазаны мӕй бабӕттӕм ком ӕнӕхъӕн мӕй 10 ӕмӕ 20 бонмӕ хӕстӕг вӕййы, хаттӕй-хатт дзы бон къаддӕр вӕййы. Уый цы амоны, уый та уый амоны, ӕмӕ иунӕг Хуыцау сбӕрӕг кодта махӕн афӕдзы дӕргъы 12 мӕй. 12 мӕй дӕр радта махӕн нӕхицӕн пайда кӕнын. Фӕлӕ иумӕ афтӕ загъта, ацы мӕй та, чи бафыдӕбон кӕна, уыцы фыдӕбондзинад мын хъӕуы. Кӕд мах дзыхы ныхасӕй зӕгъӕм сахаты, адӕм нӕ уынынц ӕмӕ ламаз кӕнӕм, нӕ къухӕй кӕм раттӕм нӕ закат, уыцы хъуыддӕгтӕ фенынц, ис сӕ фенӕн. Мӕнӕ куыд кувӕм, мӕнӕ куыд табу кӕнӕм, мӕнӕ нӕ алыварс чи уыдон уынынц. Фӕнды нӕ майрӕмбоны феной, фӕнды нӕ ӕнӕхъӕн ӕнӕуый ламазы феной, фӕнды мӕгуыртӕн бахастам нӕ садахъа, фӕнды нӕ ӕргом исты ныхасгӕнгӕ уӕд сӕхӕдӕг ӕрхӕссӕм, фӕлӕ комбадарӕны табу та иунӕг Хуыцауы размӕ уыд тынг ӕмбӕхст. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг иунӕг Хуыцауы тас йеддӕмӕ никӕй тас кӕны. Чи зоны, мӕнӕ хъӕбул хӕдзары баддзӕн ӕмӕ ничи уыдзӕни, мӕ хӕрдзӕн ӕмӕ нуаздзӕнис, ӕддӕмӕ рацӕугӕйӕ мах зоныс дӕуи комдарӕг адӕймаг. Фӕлӕ йӕхӕдӕг Хуыцау куыд загъта Хъуыраны, кӕд зӕгъгӕ, кӕй кувут ӕмӕ кӕй кӕнут, уыцы хъуыддӕгтӕ уӕхиуӕттӕ ӕлхӕнынмӕ хъӕуынц, хъаймӕты бон, уӕд зӕгъгӕ ком бадарын та мӕн хъӕуы. Фӕндзӕймаг хӕс у иунӕг Хуыцауы размӕ хадзы скӕнынмӕ. Хадзы бирӕ адӕм нӕ алыварс чи и, уыдонӕй не мбарынц, цы у хадзымӕ кӕдӕм цӕуы. Хадзы та уый у, ӕмӕ иунӕг Хуыцау сбӕрӕг кодта, кӕд зӕгъгӕ адӕймагӕн йӕ бон у йе нӕниздзинадмӕ, йӕ исбонмӕ, йӕ мулкы ӕгъдауӕй, уӕд йӕ царды мидӕг иу хатт хъуамӕ скӕна хадзы. Хадзы кӕнӕм мах Мӕккӕмӕ. Мӕккӕ ис кувӕн бынат Каба. Уыцы кувӕн бынат цӕуы ӕппӕты разӕй дӕр, ӕппӕты фыццагдӕр нӕ рагфыдӕл Адам алейхиссалам чи у фыццаг адӕймаг, уый йӕ ӕмкъай Хауаимӕ иунӕг Хуыцау дзӕнӕтӕй зӕхмӕ куы рарвыста, Уӕд катай кодтой мӕ Хёсы ран скодтой сӕхицӕн дзӕнӕт, иунӕг Хуыцауӕн кӕм табу кодтой мӕ кӕм куывтой, ахӕм бынатмӕ ӕнгӕс. Рацыди рӕстӕг, рапарахат сты адӕмыхатт зӕххытыл ӕмӕ Йосы кувӕн хӕдзар рохуат-иу ӕрцыди, кӕм та дзы-иу гуымиртӕ сӕвӕрдтой, чи та дзы-иу райдыдтой ӕндӕрхуызон кувын, кӕм дзы-иу Хуыцауы ферох кодтой. Мӕ фӕзынди иунӕг Хуыцауы лӕварӕй Пехуымпартӕ иу Ибрахим алейхиссалам. Ибрахим уыдис, куыд ӕй хонынц, Хуыцау иунӕггады динӕн, зӕгъгӕ, йӕ фыд. Уый Фыццагдӕр систа йӕ къух уыцы гуымиртӕм ӕмӕ сӕ ракалдта уырдыгӕй, ныппырх сӕ кодта ӕмӕ та Хуыцау иунӕггадыл цыдысты ардӕм, уырдӕм иунӕг адӕм кувынмӕ. Дарддӕр цыдысты рӕстӕджытӕ ӕмӕ ногӕй та адӕм иунӕг Хуыцау иунӕггады динӕй къуылымпытӕгӕнгӕ ма алырдӕмты куы ныххӕлиутӕ сты, уӕд та ӕмбал кӕмӕн нӕ ис иннӕ кадджын Хуыцау йе нӕкӕрон арфӕ, йе нӕкӕрон арфӕ рарвыста фӕстагдӕр ӕмӕ Пехуымпарты минӕвар чи у, фӕстагдӕр ӕмӕ йӕ уарзондӕр пехуымпар Мӕхӕмӕт Хуыцауы арф ӕмӕ йӕ хорз салам уа. Мӕхӕмӕт бирӕ рӕстӕджы фӕтох кодта Мӕккӕйы цӕрджытимӕ, йӕхӕдӕг дӕр уырдыгӕй уыд, йӕ фыдӕлтӕ дӕр уырдыгӕй уыдысты. Фӕлӕ Иунӕг Хуыцау уый фӕстӕ радта ахӕм аят ӕмӕ, зӕгъгӕ, сыст ардыгӕй ма ацу Мадинӕмӕ. Мадинӕйы куы рынцадис, уӕд йе мдинонтӕ тынг бирӕ адӕм фӕзындис ӕмӕ систы хъаруджын уммӕт, хъаруджын джамат. Уырдыгӕй дарддӕр Иунӕг Хуыцау йӕхӕдӕг загъта бар хабор та, зӕгъгӕ, дӕ хадзы кӕн дӕумӕ. Уырдыгӕй разы сты мӕ хадзы скодтой. Уӕдӕй фӕстӕмӕ алы адӕймагыл махыл, пысылмон адӕм, ис хӕс хадзы кӕнын. Пехуымпар Мӕхӕмӕт Хуыцауы хорзау куыд цыдис, афтӕ. Уырдӕм бацӕугӕйӕ та нӕ рагфыдӕл пехуымпар Ибрахим Хуыцауы арфӕйыл цы бынӕттыл цыдис, мӕ кӕм цы бынӕтты хъавыдис йӕ иунӕг фырты хъуырмайнагӕн ӕрхӕссын иунӕг Хуыцау Йосы рӕттыл ӕрзилын. Иблис Хуыцау бӕллӕх кӕуыл ӕвӕрд ис ӕмӕ йе знаг чи у адӕмӕн, кӕмӕй Фӕкъуыхсын кодта рӕствӕндагыл хёг дуртӕ кӕм калдта, уыцы ран ӕртӕ раны мах дӕр ӕрлӕууӕм ӕмӕ дуртӕй цӕвын байдайӕм. Хёй у хадзы бындур. Хадзы у фӕндзӕймаг цӕджындз. Адӕймагӕн йӕ исбон куы уа, уӕд ыл хӕсӕвӕрд у. Йӕ бон куы нӕ уа, уӕд уый гыццыл уӕлдзӕндӕр хӕс у адӕймаджы удыл, ӕмӕ дзы уыйбӕрц фаст не рцӕудзӕни. Фӕлӕ адӕймагӕн кӕд йӕ исбон амоны ӕмӕ йӕхи иса иуварс, уӕд уый раст нӕу, уый адӕймаджы кӕны хӕрамдзинад. Кӕцы цыбыр ныхасыл мын фӕндыд йӕ абон ныхас фӕуын. Дарддӕр ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг кадджын Хуыцауӕй курын, хатырдзинад, кӕмдӕриддӕр фӕрӕдыдтӕн Хуыцауы размӕ дӕр, сымах размӕ дӕр, уым нын Хуыцау бахатыр кӕнӕд, хъаймӕты бон кӕрӕдзи цӕсгоммӕ ӕнӕфсӕрмӕй куыд ӕркӕсӕм, ӕмӕ нӕ пехуымпар Мӕхӕмӕт алейхиссалату уассалам кӕй номыл фӕкӕнӕм мах салауаттӕ ӕмӕ ой мах махыл дӕр шафаат кӕна ӕмӕ нӕ йӕ уымӕтӕй куыд никӕд рахицӕн кӕна, ахӕм арфӕ нын нӕ кадджын Хуыцау саккаг кӕнӕд. Кӕмдӕриддӕр рӕдийӕм, хатырдзинад нӕхицӕн дӕр, нӕ мадӕлтӕ, нӕ фыдӕлтӕ, нӕ хотӕ, не фсымӕртӕ, ацы дунейы чи махырӕтмӕ чи азди, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Барвӕндонӕй нӕ барвӕндонӕй абоны бон кӕмдӕриддӕр рӕдийынц пысылмон адӕм, уым та сын иунӕг Хуыцау йӕ иунӕг кады фӕндагӕй куыд никӕд аиуварс кӕна, ахӕм арфӕ Хуыцау саккаг кӕнӕд. Амин.